prezydenta nam wyznęli, ani go żegnać. Wyjść nam z oczu, ale nie z serca. Witaj w ojczyźnie. Takich relacji wzruszających jest mnóstwo. Państwo też opisujecie i eksploatację te dni żałoby. To, że dziesiątka albo setka przedstawicieli wszystkich dzisiaj na ulicach Warszawy, żeby to ciało prezydenta przywitać, to było widać, ale dokumentujecie to też zdjęciami, filmami, jakie serca przychodzą do nas na kontakt i które my wszystkie zamieszczamy na stronie internetowej, ale to nie są tylko zdjęcia z Warszawy, to są zdjęcia z innych miejsc Polski. Możecie sami zobaczyć, jak siły naczelnika mówić o tym, jak kraj stoi za tych dni żałoby i to, co się dzieje za granicą, jak w kolejnym odcinku. Zapraszamy na stronę i zachęcamy Państwa do dalszego pozostawania z nami w kontakcie. Patrząc na te zdjęcia, to jeszcze jedna refleksja się nasunęła. Czytałem, już nie pamiętam gdzie, komentarz któregoś z dziennikarzy, że to się właśnie dzisiaj dzieje.